Família Ataúro iha direitu atu goza hanesan mós ho Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Tersa-feira ne'e, deputadu bankada Fretilin, António Clau, iha audiénsia daruak ho membru governu iha Parlamentu Nasionál, sente preokupadu kona-ba Dekretu-Lei númeru 4/2022, katak munisípiu Ataúro uluk hola parte iha postu administrativu ida munisípiu Dili nian, maibé iha artigu 5 Konstituisaun RDTL, alínea 3, mensiona mós katak Oekusi ho Ataúro goza sira-nia direitu hanesan espesiál. Nune'e nia parte preokupa, tanba estatutu ne'ebé nonu governu fó ba Ataúro ne'e la klaru, tanba Ataúro goza ona ninia direitu ida durante ne'e, ne'ebé hatuur iha Dekretu-Lei númeru 4/2022. 2022. Katak munisípiu Ataúro uluk hola parte iha postu administrativu ida iha munisípiu Dili. I haree ba artigu 5 husi Konstituisaun da Repúblika nian, alínea 3 ne'e, iha ne'ebá temi mós katak Oekusi ho Ataúro ne'e goza sira-nia direitu espesiál. I no oitavu governu konstitusionál, ho hanoin ne'e baze legál ne'ebé mak iha Konstituisaun, eleva i konsidera Ataúro liuhusi Dekretu-Lei númeru 4 de 2022, fó nia estatutu munisípiu de Ataúro. Hanesan mós munisípiu sira seluk iha territóriu nasionál. Ha'u haree fali mai iha proposta de lei númeru 3, iha artigu 4, iha ne'e la temi ona munisípiu, temi de'it Ataúro, Exelénsia, ha'u-nia senior, señór Ministru Administrasaun Estadu, ita atu fó loos Ataúro ne'e estatutu saida. Ataúro sira agora preokupa. Ita-nia distintu deputadu Ataúro ne'e, se bele ita husu ba nonu governu konstitusionál atu fó estatutu ba Ataúro ne'e saida. La klaru iha ne'e, iha ne'e tau de'it Ataúro. Ataúro goza tiha ona direitu ida liuhusi Dekretu-Lei númeru 4, 2022 ne'e, sira sente ona buat ruma. Maibé nonu governu mai retira, tau de'it ba Ataúro. Dala ruma iha hanoin di'ak ruma, maibé la loke iha ne'e, falun hela. Tanba ne'e maka ha'u mós dúvida ida ba ha'u. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral afirma, tau naran ba estatutu Ataúro ne'e iha oitavu governu regula diploma própriu ho dekretu-lei ida, maka ho lei númeru 4/2022, ho dekretu-lei ida regula kona-ba Fundu Espesiál Dezenvolvimentu Ataúro, no hirak ne'e la'o hela. Maibé tuir nia, dekretu-lei rua ne'e tenke hetan alterasaun husi Konsellu Ministru, nune'e bele funsiona ho di'ak. Alterasaun lei ne'e mai ne'e atu asegura funsionamentu postus administrativus ho munisípiu sira. Tanba depois de ita halo alterasaun ba, ou ita hamosu Ataúro, depois haree fila fali ba lejizlasaun, nia tama hela iha postus administrativus de Dili. Tanba ne'e maka iha alterasaun ba artigu 3 ka 4, atu tau hasai tiha Ataúro hosi postu administrativu Dili i fó nia autonomia rasik. Ohin preokupasaun deputadu sira, Ataúro ne'e atu tau naran saida? Ataúro atu halo sá? Mas iha lei ne'e dehan katak sei regula por diploma própriu. Uluk mós oitavu governu regula por diploma própriu. Dekretu-lei ida ba Ataúro, Dekretu-Lei 4 2022, ho dekretu-lei ida regula sobre Fundus Espesiál Dezenvolvimentu Ataúro. Ne'e la'o hela. Mas dekretu-lei rua ne'e tenke hetan alterasaun iha Konsellu Ministru para sira bele funsiona ho di'ak. Ohin deputadu sira balun foti mós kestaun. Enkuantu iha nonu governu konstitusionál haree asuntu ida-ne'e ho baze legál ne'ebé garante iha Konstituisaun, eleva no konsidera Ataúro liuhusi dekretu-lei ne'ebé iha fó estatutu munisípiu de Ataúro, hanesan mós ho munisípiu sira seluk. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.